Kajari, Bapak Erianto L. Rondanan, dan juga Kepala Dinas Pendidikan Tana Toraja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sehat. Tabe' lako allo mala'bi'na Puang Pandita, sisola majelis gereja inde Jemaat Rang Pappang. Tabe' lako olona Pak Kajari. Tabe' lako olona mintu' torro kumatuanna, torro ambe', torro indo', lalanna te tondok, sia bu'tunna dio batu pira inde tondok. Sia lako mintu' to ma'rapu. Sia kita massola nasang tu rampo lan te tarampak manu'sen allo pa'pasongloran allo totemo. Belanna dio allo mala'bi'na massola nasang umparampo sangbuku, duang buku kada sarrona pa'rapuan. Kumua iate tau loyal allo totemo, iamote diona indo'ta, nene'ta, tu mangka nakabe ampang to tumampata, iamotu Ibu Maria Sappe. Ianna umuru tang la dipura mo direken. Saba' ma-SD kanni, saemo kami langsa' inde te mai. Kira-kira siapa te langsa' sabulan-bulan apa? Dan kurang lebih 100 tahun lah umurnya. Dan saya kira sudah dijelaskan Pak Pendeta ina kumua iatu kamatean den kaparannuan napabu'tu. Tapi ianna kutiro ke kita Toraya, adat Toraya. Inang tempon dio duka memang parannu Toraya ke demi kamatean. Saba' iamoto na, ianna diolai mo te susinna te, kurang mo tu wai mata. Semua adalah kegembiraan karena hari ini seluruh rumpun keluarga bersatu. Seluruh rumpun keluarga, tondok, sia mintu' pasangmanean tang banyak rampo nasang. Tutu palandina. La torrona Yerusalem to la tontong duka ia, mengkilala la inde te tu pa'inanna totemo. Jadi inilah kehebatan kita orang Toraja, kumua tuota mateta tontong dikamali. Na totemo mudik tau, kukua Pak Yusuf Kalla tonna sae kumua iatu kami Toraya, iari nabulan mudik ke mate kan. Saba' hampir tiap malam paling kurang siapa tu pemudik, to mate mudik. Jadi orang Toraja itu hidup dan matinya mudik. Ya, pulang kampung. Bahkan tarru buda duka tu mate na pulang kampung. Karena pulang kampung lagi. Selama malena merantau, tapi ianna mate mesti napasang. Nakua kaburu' dona kampung. Inilah orang Toraja. Dan iamoto biasa nakua tau, mesussai tu ada' do Toraya. Tapi tae' duka siapa tau kelaparan, tae' duka siapa tau tang bia. Karena loloi sara'. Saba' iate sara' tapogau' te Toraya, naola nasang kasiturusan pa'rapuan. Mintu' dikasiringan-ringanni, mintu' disiangkaranni. Jadi, Iamoto kupasan lako kita massola nasang lan allo pa'pasongloran totemo. Kumua tatontongkoi manda'i te mai ada' napatorroangki tama tomatuanta. Tatontong parakai, tatontong sipakaboro' siangkaran tama tondok. Iamoto tu anna la'ta massola nasang lu dio mai pa'rapuan sangadinna kamatean, kikua ma'kada, kurre-kurre sumanga' tu karampoanta, kurre sumanga' tu passambayanganta, kurre sumanga' tu pa'tunduanta lako pa'rapuan tu mangka mempayan, la mulai dio mai pa'dena te to matuanta sae lako totemo, tang la kipura kirenggen, tang la kiangga' la kitanda di langi' tu mintu'na pa'tunduanta massola nasang. Lako keluarga ma'undanganna, lako kita tondok. Mintu'-mintu'na tu apa taposara lan te inan te kusanga na la susi te ke kita tondok ma'apu situru' umposara'i te mai mintu' apa. Dio mai keluarga dikua tang pabelakan, tang palandikan dilambayai te mai boyo'-boyo'ta, te mai pa'kaboro'ta, te mai mintu' pa'tunduanta. Apa tontong kisorong langngan Puang tu mampata. Na Puang mara tontong passakkeki massola nasang. Na Puang mara tontong patiroangki lalan melo tu la tapulla melona te lako si. Na mintu'-mintu'na to tatontong porapai massola nasang. Tontong kami massambayang tu kami pa'rapuan kumua, denno upa' te kita pa'rapuan terampo lan totemo, tontong kirapa' massola nasang, tontong kisukku manda, sia lako duka kita tondok. Denni mani tu tatiro tang susi-susinna, la diona kao'koran, la diona sorona sepu sia mintu'-mintu'na dio mai keluarga bungka kan pala' sangpuloki mempala' kumua tapagarri'kanni belanna katampalangiran nasang toro tu diona kami tama pa'rapu. Apa iatu kumua pa'inangki, pessiparangki, tontong bangki kua mesipa'kan lako kita mintu' massola nasang. Kutolepa kukua sangadinna kamatean, kurre sumanga' tu pa'tunduanta. Susinna duka to kurre sumanga' lako majelis jemaat, lako Tuang Pandita Pak Manguling, ulayani lan allo totemo, sia pelayanan-pelayanan tu pura molendona, dikua demi keluarga, kurre sumanga' tu pakatana, pa'pamatoto' mangka diparampo, belanna misa' pa'mapatoto' lako kami, dipamawatang kami, unoloi te sala. Sia tontong diparannu kumua, tatontong ulayani kami, sia lako ubu'na te sara sia ba'tu wattu-wattu tu la dipatu lako. Jadi kusanga bai pada kuto kuparampo lan tangata massola nasang tu dio mai keluarga, denno upa' na Puang tontong passakkeki massola nasang. Dia tuh masker wajah. Oh, oke, ayo.